Первые отряды молодежи с комсомольской путевкой отправляются на бал. Это будущие механизаторы, трактористы. Мы снова завоевали красное знамя. Хӑвна палла проект пире Елчӗк районӗнчи Победа хуҫалӑха илсе ҫитерчӗ. Эпир кӑтартнӑ кинокадрсенче колхоза Василий Васильевич Зайцев ертсе пынӑ ҫулсене сӑнланӑччӗ. 1900 хӗрхиккӗмӗш ҫул. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пырать. Ял хуҫалӑхне ура ҫине тӑратма вӑтӑрти ҫамрӑк кӳлӗнет. Ӗҫре ҫӗнӗ меслетсем тупса хӑйӗн хуҫалӑхне малтисен ретне кӑларать. Вӑтӑр ултӑ ҫулта социализмла ӗҫ геройӗ ята тивӗҫет. Унпа юнашар ҫӗрне-кунне пӗлмесӗр ӗҫленӗ ҫынсем 60, 70 ҫул каяллахи пурнӑҫа асилӳ чӗртсе тӑратаҫҫӗ. Вӗсем литературӑри сӑнарсем те, кинори геройсем те мар. Вӗсем пирӗнпе юнашар пурӑнакан паттӑрсем. Вӗсем пирӗн асаттесемпе асаннесем. В течение 15 лет бессменно руководит артелью Василий Васильевич Зайцев. Много забот и труда вложил он в подъем коллективного хозяйства. В 1942 году его, демобилизованного после ранения из советской армии, избрали председателем самого отстающего в районе колхоза. Трудное было время. Стране нужен был хлеб, а колхоз даже своих семян не имел для посева. Что делать? С чего начать? Вот что занимало тогда нового председателя и колхозников. Ясно было одно – дальше вести хозяйство по-старому нельзя. Для того, чтобы быстро поправить дела, договорились, казалось бы, о простых вещах. Соблюдать элементарные правила агротехники, проводить углубление пахотного слоя, увеличить количество вносимых удобрений. С этого начали. И уже через 5 лет упорной работы намного обогнали своих соседей, у которых раньше брали в долг семена для посева. За получение высоких урожаев правительство присвоило звание Героя социалистического труда Василию Васильевичу Зайцеву и еще четырем колхозникам. Более 80 колхозников были награждены орденами и медалями. Зайцевпа пӗрле 42-мӗш ҫулта ӗҫлеме тытӑннӑ. Кайнӑ 40-мӗш ҫулта шкула кайнӑ. Эп ун чухне 10-ри ача кӑна пулнӑ та, 10-ри ача, 11-ти ачасем кӑна пулнӑ. Эп кӑна пыман, пурте ӗҫе хутшӑннӑ аннесемпе пӗрле. А мӗнсем пурте вӑрҫӑра, аттесем вӑрҫа кайса пӗтнӗ. Вот Зайцев пыратчӗ, председателе кӗнӗ чух. Вот пыратчӗ те пӑхатчӗ хӗрарӑмсем мӗнле таса ҫумлаҫҫӗ, лартса хӑварманни ҫумне, вӗсене тӗрӗслетчӗ. Унтан ӗҫе тухнӑ, унтан колхоз ӗнтӗ кашни ҫулах аталанса пынӑ майӗпен-майӗпен, кашни кун тенӗ пек вӑрҫа мӗнсене ӑсататчӗҫ, арҫынсем каятчӗҫ вӑрҫа, хӗрарӑмсем мӗнле каламалла, йӗретчӗҫ унта. Мӗн тунӑ чух ӗнтӗ, ӑсатнӑ чух. Унтан ҫыру килетчӗ, кайнисем маларах кайнисем, вӗсем вилнисем килетчӗҫ. Аса илен те темле чун хурланать, чӑнах та ҫак Унта ӗҫленӗ, малалла эпир ӳссе пынӑ. Ӳссе пынӑ май пурнӑҫ малалла кайнӑ, лашасене илсе каятчӗҫ вӑрҫа. Споруймӗнӗпе урапине кӳлсе хатӗрлесе тӑратнӑ. Если хатӗрлесе хумасан председателе лекнӗ тата вӑрҫнӑ. Авана ӗнтӗ 300 тӑрса кайнӑ утланса. Кунта мӗнпе тракторпа тӳне ине кӑтартрӗҫ. Лашапа кӑна пулнӑ йытнӑ малтан трактор. Ҫӗрнеллӗ тракторсем ҫӳретчӗҫ вӗсем. Пулман та пӗр наци текенни пурччӗ. 300 кайнӑ тӑрса лаша утланса. Ҫывӑрса пыраканне тӳнсе те кайнӑ та. Ӗҫлекен ҫывӑра пӗлмен те. Ирех ҫавӑ тӑратнӑ, со бригадирсем тӑратнӑ ката. Хӑйсем те ҫывӑрман, сире те ҫывӑрман. Ҫывӑрман, вот сана мӗнле ҫывӑрсан пулмасть. Вот кашни кун ҫиртен ҫаврӑнатчӗ ҫура, халь машинапа тӑрлаттарас. Ун чухне ҫура. Велосипед та ҫук, ним те ҫук. Зайцеву, знаешь, мӗн халӑхсене лайӑх турӗ? Нумай ачаллӑ ҫемьесене Зайцев кашни айне пӗрер аллӑшар кило тырӑ паратчӗ. Вот, вара ҫав ултҫич ачаллӑ хӗрарӑмсем, пирӗн пек ҫемье нумаййисем, вара ҫавна ҫӑнӑх шӳрпи ҫисе курӑкпа хутӑштарса улма, мӗне, улма аври, вӗлтрен. И ҫавӑнпа пурӑннӑ, пурӑнтарнӑ, вилмен. А ытти ялсенче ҫемье ҫуккисем вилнӗ. Ыткаласа ҫӳретчӗҫ нумай. Пӗр ҫакӑн пек улмашен килрен ачасем ҫӳретчӗҫ. Ҫав тери крахмал ҫине, крахмал. Улма ҫӗретчӗ кӗркунне юлни. Ӑна ҫуркунне типсем пухнӑ та ҫане пашалу туса ватса ҫине. Вот, ҫав пек пурнӑҫпа пурӑннӑ чуне. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче? Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче йывӑр пулнӑ ҫав тери. Вара аттесем инвалид пулса килтесессӗн вӑрҫӑран килнисене усене икӗ центнер тырӑ паратчӗ Зайцев пулӑшса. Вара усем ҫемйисем ӗнтӗ пӑртак ҫӑкӑр ҫиетчӗҫ тата хаталанатчӗҫ. А ӗҫе пурпӗрех тухнӑ. Колхоз хӑй ҫӑкӑр пӗҫерсе паратчӗ колхозниксене. Килӗрен пӗҫерттеретчӗҫ те вара пӗр кило ӗҫленӗ кун ӗҫлесен кӑна ҫитернӗ панӑ пӗр кило тырӑ. Ҫӑкӑр бесплатно. Ҫӑкӑрпа чашка ҫитернӗ пӗҫерсе. Хирте ҫинӗ хуранӗ ҫанта хирте пулнӑ ял. Хӗрупраҫӗсем килме кайман ниҫта та, хӗрарӑмсем те анман яла. Ялта никам та пулман. Пурте хирте пулнӑ уборка вӑхӑтӗнче. Тыр вырнӑ вӑхӑтра. Вот, ҫам пек нушаланнӑ. Уголчарам, туграм, эпӗ таялатам, уголчара, он тухрам таялтам. Хамар яле ишеничен уйралтам. Тиме шөнете ураме ясла урама тиме шөнете эй ураме ясла урам. Икаяки беле сары чечек. Сары чечексем сайра, ай сары каяк, сары чечексе имезайра сары каяк. Ай-яй-яй-яй, хорай-ай-яй. Анне, анӑлар пӑттӑнна сӗтел ҫине, анне, анӑла пӑттӑнна ҫине. Ҫиҫе хӗрӗ ӗмӗтесе ангалать. Эпир ыйхӑ ҫывӑрман тенӗ пек, ҫывӑрман эпир почти. Сутки-суткипе ӗҫленӗ. А унта лашапа ӗҫлекенсем те сехет иккӗре лаша кӳлме кӳлсе ҫӗрле ҫутӑлччен ака тума кайнӑ. А кунта юнашар пек чук та ларать-ха ӗнтӗ. А мӗнле каламалла, ҫавӑнта иккӗре кайса вит каҫпа тӗттӗм пуличчен сухалатчӗҫ акнӑ. Тӳсем мӗнле тӳснӗ ун чухнехи халӑхсем. 51-мӗш ҫулта тытӑннӑ тракторпа ӗҫлеме. Ҫулталӑк ҫурӑ. Миҫере пулнӑ эсир ун чухне? 16-ра. Акнӑ чуне ирхине ирех тӑрататчӗ Зайцев, тӗттӗмле кайнӑ фонарпалан турта вӗҫӗнче мӗн фонарь ҫаксанӑ. Ҫав фонарпанан аялти йӗррине пырса лашасем ҫавӑтса пынӑ пӗри. Пӗри тихепе тытса пынӑ иккен, икӗ лашана ҫелкӑпа тырӑ акнӑ ҫапла. Мӗнпе? Красивый лампӑпа. Ҫӗрле. Тихине кашкӑр тытнӑччӗ ведь. Волочанне кашкӑр тытса кайнӑ. Эп конюхра ӗҫленӗ те лашасемпе ӗҫлени ҫинчен каласа парас килет ман. Ул лаша ячӗсене те веҫ пӗлетчӗ, ултӑ бригадӑччӗ ун чухне. Анатчӗ ҫӗрле-тӗк ҫӗрле конный дворце лаша умӗнче апат пур-и, ҫук-и тесе тӗрӗслетчӗ. Камӑн Иккӗре тӑрса каятчӗ ҫакана. Тӑрса юлни лаша, ҫавна пырса тӗрӗслетчӗ, кам кайманнине хӑй килне кайса тӑратчӗ ҫавна. Сӗрне тӑватты пытратнӑ ӗнтӗ. Ҫам пек, ҫам пек, сӗрӗ мӗнччӗ, ҫам пек канӗҫ ҫӗрмӗнччӗ, саҫҫиданисене ҫӗрле тӑватчӗ. Ман атте бригадир пулнӑ пӗр, аттене шырама тухнӑ пӗр. Иккӗре таврӑнчӗ атте. Саҫҫидан тӑвать, ҫӗрле, кӑнтӑрла ҫывӑхӗнче саҫҫидан туса ларман. Унтан вара мӗн ферма пирки тоже кӗтӳ те кӗтнӗ хӑйӗнсемпе те унта тоже мӗн тӑватчӗ ферма ҫине ҫӗрлех пырса веҫ ӗнесем мӗнле кӗтӳсене тӗрӗслетчӗ ӗнтӗ пет ӗнесем кӳпӗнес тӑвас пулсан ҫавӑнта хӑйӑлӑхса пирӗнпе пӗрле нушаланатчӗ ҫавӑнта ӗҫлетчӗ. Питӗ питӗ мӗнччӗ ҫын мӗншӗн колхозшӑн ӗнтӗ веҫ чунне парса ӗҫлекен ҫынччӗ. Колхозшӑн тӑрӑшатчӗ сӗре. Пӗрре мӗн туннӑ? Канма кайма хушнӑ та ӑна, канма кайма вӑхӑт ҫитнӗ ӗнтӗ ун. Колхозра улӑмӗсем сахал та, улӑмсем те вӑрласа пӗтерес пуль тесе те каясшӑн мар. Вара Кузьминасем ирӗксӗр хамӑр сыхлатпӑр тесе мӗн туса ирӗксӗрпе ячӗҫ-на. Каясшӑн мар канма та. Вот мӗнле ҫын пулнӑ. И теперь уже во всех бригадах получают урожай зерновых не менее 20 центнеров с гектара. Но крупное хозяйство не может быть односторонним. А как поднять другие отрасли? Удои коров до объединения колхоза не превышали 700 литров. Животноводство приносило мизерные доходы. Нужно было вдоволь обеспечить кормами животных, строить новые животноводческие помещения. Для всего этого нужны деньги. Откуда их взять? Половину денежных доходов в 1953 году колхоз получил от конопли, хотя под ней было занято только 55 гектаров. Колхозники решили увеличить площадь посева этой важной технической, наиболее доходной культуры и поднять ее урожайность. С этой целью распахали 270 гектаров малопродуктивных лугов в пойме реки и организовали овощной и кормовой севообороты. Ачалӑха аса илсен те, и хальхи вӑхӑтрине те, вот хам килнӗ вӑхӑтсене аса илсе ларап. Вӗт ҫав вӑхӑтра тунӑ хуҫалӑха тепӗр хут юхӑнтарса ярса ҫакӑнта, юхӑнтарса ярса ҫак хирсенче мӗнпур ҫӗрте кирлӗ-кирлӗ мар ӳсен-тӑран ӳснӗ вӑхӑтра эпӗ килтӗм ҫак хуҫалӑха. Ун чухне эпӗ килнӗ чухне ҫак хуҫалӑх Победа хуҫалӑха пӗтерсе Була хуҫалӑх туса хунӑ пулнӑ. Вара ӗнтӗ эпӗ килсессӗн ҫак залра пуҫтарнӑ чухне халӑха каларӑм, Булапа юлатпӑр-и, Победӑпа ҫӗнӗрен Победа тӑватпӑр-и терӗмӗр. Вара ӗнтӗ халӑх алӑ ҫупсах йышӑнчӗ, ҫӗнӗрен Победа тӑвасси тесе. Вара ӗнтӗ эпир паянхи кун та пирӗн хуҫалӑх Победа. Эпир ӗнтӗ манана нумай ватӑсем каланӑ, эсир пирӗн ӗлӗкхи Василь Васильевич тесе. Ҫав сӑмах. Эпӗ ку сӑмаха нумай илтнӗ ҫак ялта. Только ватӑсенчен илтнӗ. Ватӑсем ӗнтӗ чӑнах та вӗсем ӗҫленӗ ҫынсем ҫав вӑхӑтрипе ӗҫленӗ. Чӑнах та ӗнтӗ эпӗ вот халях пӑхса ларса та нумай хамӑнне вывод туса лартӑм. Хам ӗҫленисене ӗнтӗ, вот вӑл вӑхӑтра ӗҫленисене ӗнтӗ. Действительности килсессӗн, ҫакӑнта килсессӗн ҫывӑрма действительно ман та вӑхӑт пулман. Ҫавӑн пек ҫӳремелле пулнӑ, кашни кӗтесе ҫитмелле пулнӑ. Ҫав япаласене туман пулнӑ пулсассӑн, может, паянхи кун та эпир ҫакӑн пек пурӑнман пулнӑ пулӑттӑмӑр ҫак хуҫалӑха. Паян ӗнтӗ эпир республика шайӗнче малтисен ретӗнче. Пирӗн сӗтпе ӗнтӗ илсессӗн пирӗн республикӑпа эпир чӑнах та чи малта, 4 ҫул малтисенче пултӑмӑр. Вӑтах халь пӑхса лартӑмӑр та ӗнисем ҫав вӑхӑтра панӑ 700 литр сӗт пӗнерӗ пуҫне. Халь эпир 7000 литр сӗт ытла сӑватпӑр. Вот, 7000 литр. Хальхи условипе ӗҫлесе пурӑнма темле мӗнех мар ӗнтӗ. Ӗҫлеме пулать, ӗҫлемелле, тӑрӑшмалла, пӗтӗм вӑя хурса ӗҫлес пулать.